Rahun kmanek no ksolok Nai Maromak nian hakmatek ita-nia fuan, ita-nia laran, basá nia hadomi tebetebes ita. Maluk rona-na'in, GMN TV, Rádiu Nasionál, FM 101.1, epizódiu 679. Maluk sira, iha tempu ksolok ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot sira hamutuk ho ha'u hodi reflete tema ida ne'ebé ko'alia kona-ba moris família, buras wainhira família rasik hadalan hodi haklean Kristu nia Evanjellu ho espíritu ida ne'ebé bolu ita peregrinos da esperança. Maluk doben sira, tarea temátika ida-ne'e importante tebetebes ba ita hotu-hotu, liuliu iha tempu ida ne'ebé krusiál tebetebes, ita haree iha mídia, ita haree iha buat hotu-hotu, dala ruma hata'uk ita, dala ruma halo laran susar, i laran triste. Maibé keta ta'uk, keta triste. Ita ne'ebé sai hanesan ema fiar-na'in, ita ema ne'ebé katak sai peregrinu iha moris loroloron nian, katak Maromak nia Evanjellu haburas, hakmanek ita wainhira ita nakloke hodi akolle, hodi lee, hodi reflete, halo Maromak nia futar liafuan ne'e sai ita-nian rasik, atu nune'e katak ita tama iha sírkulu peregrinasaun esperansa nian ba mundu ida ne'ebé aban, mundu ida ne'ebé ita hanaran vida eterna. Maluk doben sira, ida-ne'e reker ita-nia disponibilidade. Oinsá ita disponibiliza ita-nia tempu, fahe ita-nia tempu. Ita iha 24 horas de tempu. Oinsá mak ita atu fó netik minutu 10 ka, minutu 5 ka, di'ak liu oras ida ba Nai Maromak. Ita-nian 23 horas, ita fó netik oras ida ba Maromak, atu rona didi'ak Maromak nia futar liafuan, reflete Maromak nia futar liafuan, sai hanesan ai-han vida espirituál nian, hodi haburas ita-nia moris hanesan sarani iha família, haburas ita-nia moris fiar sarani nian iha sosiedade, haburas no hametin liután, hodi haklean ita-nia fiar hanesan ema sarani ne'ebé hanaran sidadaun timorense, ou hosi ne'ebé de'it, katak Maromak nia futar lian hakmanek no haburas ita, wainhira ita rasik fó tempu, espasu, fó ita-nia oras uitoan, hodi rona Maromak nia futar liafuan, halo Maromak nia futar liafuan ne'e transforma hanesan ai-han ba vida espirituál loroloron nian iha ita-nia kamiñada tomak. Liuliu ba inan-aman sira, katak ita-boot sira mak sai hanesan responsaveis fiar-oan sira-nian, ne'ebé Nai Maromak saran hela ba ita-boot sira-nia liman. Tanba ne'e mak ita dehan katak inan-aman sai kooperadores prinsipais ba edukasaun, formasaun oan sira-nian. I ao mesmo tempo, ita dehan katak inan-aman mak sai hanesan ko-kriadores ba kontinuidade obra kriadora Nai Maromak nian iha mundu, ohin to'o mundu ne'e hetan nia rohan. Ne'e duni maluk sira, hakarak lori ita-boot sira hamutuk hodi husu ba ita an. Ha'u sai hanesan instrumentu Maromak nian, hodi rona Maromak nia liafuan, hodi haklean Maromak nia liafuan. Husik Maromak nia liafuan ne'e sai raan no isin iha ha'u-nia isin no raan, hodi transforma ha'u-nia an hanesan ema fiar-na'in, hanesan ema ne'ebé katak Maromak ninia eskolante. Inan-aman são os primeiros discípulos Maromak nian, hodi forma no eduka oan sira. Ne'e duni maluk sira, ita haree hosi pontu de vista oioin. Ohin loron nian, ita hakarak ida oinsá? Ita hakarak inan-aman ida ne'ebé mak iha posibilidades, iha kapasidade hodi forma no eduka oan sira tuir lala'ok Evanjellu nian. Tanba ne'e mak Kristu dehan, husik labarik sira-ne'e besik ha'u mai. Wainhira apóstolu sira hakarak netik labarik sira atu besik Jesus. Maibé Jesus dehan, husik labarik sira-ne'e besik ha'u mai. Entaun, katak husik labarik sira besik ba nia, ida-ne'e katak inan-aman sira mak lori oan sira-ne'e ba hasoru Jesus, ba buka Jesus. Maske ema hakarak, hanesan seguransa, dala ruma ita hakarak ba karik iha fatin ruma boot sira-nian, Hakarak ne'e mai halo saida? Primeiru-Ministru agora la iha tempu. Ministru A la iha tempu. C la iha tempu. To'o Z mós la iha tempu. Mas Jesus dehan, husik labarik sira-ne'e besik ha'u mai. Basá sira-ne'e mak reinu lalehan nian. Entaun maluk sira, Evanjellu, liafuan Maromak nian, ne'ebé ita rona iha misa, inan-aman sira leba oan sira, reza hamutuk ho oan sira, eduka oan sira tuir espíritu Evanjellu nian, katak ida-ne'e mak Jesus hodi dehan, husik sira-ne'e besik ha'u mai. Labarik ki'ikoan sira-ne'e besik ha'u mai. La to'o ida-ne'e de'it Jesus, basá sira-ne'e mak reinu lalehan nian. Ida-ne'e atu konvida ita atu reflete kle'an liután. Katak ita atu to'o iha rohan ida ne'ebé Jesus dehan ha'u iha ha'u-nia Aman nia fatin, iha fatin barak ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e katak prosesu ida, oinsá mak ha'u hakarak ba hola parte iha fatin Aman Maromak nian, se wainhira ha'u la haklean didi'ak Maromak nia futar liafuan. Wainhira ha'u la fahe esperiénsia fiar Evanjellu nian ho ema seluk. Hahú hosi uma laran. Basá uma laran mak dolen espesiál fiar nian, uma laran mak sélula vitál moris ema nian, ne'ebé hola parte iha Igreja Universál, hodi hadolen nafatin Igreja ne'e metin wainhira família ne'e metin. Tanba ne'e mak ita dehan igreja doméstika ne'e, ou sélula vitál ba moris sarani nian, ou kreda nian. Foin maluk sira, ita haree husi parte seluk ne'ebé São Paulo dehan, esperansa ne'e la bosok. Katak esperansa ne'e, ema ida-idak iha esperansa. Ki'ikoan sira mós iha esperansa. Nia ki'ikoan liu nia esperansa, nia hamlaha, nia hamlaha. Nia esperansa ne'e iha Maromak, i liuliu nia esperansa ne'e iha inan-aman. Oinsá mak inan-aman nia atensaun ba labarik ne'e? Ke tipu de ai-han mak ita fó ba labarik ki'ikoan ida? Ne'e katak ita fó atensaun ba labarik ki'ikoan ida-ne'e, hanesan Na'i Maromak rasik dehan, husik labarik sira-ne'e besik ha'u mai. Entaun, iha ne'e, katak inan-aman presiza husik buat sira seluk, atu bele fó atensaun ba oan sira. Atu bele serví oan sira. Katak serví oan sira la'ós sai atan. Maibé serví oan sira katak ita iha responsabilidade morál, espirituál, ho esperansa boot, katak oan ida ne'ebé ita kous, ita hahoris, ita hakiak to'o boot, ida-ne'e mak esperansa inan-aman sira-nian, ida-ne'e mak esperansa kreda nian, esperansa nasaun nian, no esperansa mundu tomak nian. Lori ita loroloron tama iha etapa ida ba etapa ida, iha ninia dignifikasaun, katak dignifika servisu inan-aman nian, atu bele fó esperansa ida ba oan sira, katak oan mak futuru. Oan mak kontinuadores família nian, nasaun nian, kreda nian, iha mundu atuál, no to'o loron ida aban. Ita haree husi pontu de vista seluk, ema dehan moris família metin wainhira sira na'in-rua, feen ho la'en, hadomi malu. Tanba feen ho la'en kuandu hadomi malu, sira na'in-rua unidus, metin iha domin Maromak nian. Metin ida-ne'e lori ita atu komprende liután katak sé mak metin iha Jesus, nia metin iha Maromak nia domin. Inan-aman, feen ho la'en ne'ebé metin ba malu, katak sira na'in-rua hala'o sira-nia moris tuir promesas ne'ebé sira halo iha kreda. Ha'u hadomi ó to'o mate. La soe ó, iha tempu susar ka, ksolok ka, terus nia laran, hadomi ó nafatin to'o mate. La'ós katak ohin, I love you, orsida tan, I soke you. Ne'e lae. Ne'e la iha. Katak domin ne'e lori inan-aman atu hadomi malu liután, hodi haklean Maromak nia futar liafuan, basá inan-aman mak sai primeirus evanjelizadores ba oan sira hosi uma laran. Ne'e viziñu sira haree dehan katak, ai, maluk, inan-aman ida sorin ne'e, sira hakmatek loos, labarik sira hakmatek, labarik sira haksolok. Basá katak sira moris iha grasa Na'i Maromak nian. moris iha domin Maromak nian. Maske terus oan ruma akontese, labele sai fali hanesan temátiku prinsipál ne'e, ai, ami mak terus iha li'ur hanesan ne'e. Entaun, ida-ne'e família ida halerik hela de'it ne'e, oinsá mak ita atu lori transformasaun, mudansa ba vida ida se inan-aman loron kalan halerik hela de'it. Ida-ne'e família lamentadora. Ou ne'ebé dala ruma mós dehan madre sira, ita lamentadora hela de'it hanesan ne'e, oinsá mak ita atu hada'et Maromak ninia ksolok, Maromak ninia grasa ne'e ba ema seluk se wainhira ita mak halerik uluk. Entaun, ita labele sai ema, homem, mulher lamentadores, maibé ita sai feto no mane ida ne'ebé haklaken Evanjellu Kristu moris hi'as nian. Hahú husi uma laran, ba iha sosiedade, iha kreda, no ba mundu tomak. Se ita haree hosi vídeo sira ne'ebé ita halo wainhira iha misa fúnebre Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé hadomi ita tebetebes. Halo mundu globál hakfodak ho atitudes, partisipasaun povu Timor-Leste nian iha momentu fúnebre Santu Padre nian. Ne'ebé ema dehan katak Santu Padre nia isin-lolon tau iha Vatikanu, maibé la haree hanesan iha Vatikanu, Santu Padre nia isin-lolon ne'e hanesan tau fali Timor. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia komuñaun, unidade, ita-nia domin, ita-nia respeitu ne'ebé sei manas hela ita-nia fuan iha dia 9 de setembro to'o dia 11 de setembro 2024, ne'ebé halo ema hotu-hotu fuan sei manas. La haree ba relijiaun, maibé haree ba atitude, komuñaun, partisipasaun, misaun ne'ebé povu Timor-Leste hatudu iha tempu tinan kotuk no liuliu iha fúnebre ne'ebé katak ita haree ba ne'e oin seluk loos, liu fali rai hotu-hotu nian. Ne'ebé ema dehan fúnebre iha Timor-Leste boot liu dala haat duké iha Vatikanu. Ne'e ka únika ne'ebé akontese iha mundu. Ne'e maluk sira, ita hatudu ida-ne'e hanesan ita-nia estima, ita-nia unidade, ita-nia komuñaun hanesan povu ida, hanesan nasaun ida ne'ebé nia kultura fiar nian, maske ketak-ketak, maibé ita haree partisipasaun husi ema lublomo, ida-ne'e hatudu katak ita komunga domin Maromak nian, halo ita sai ida de'it, mak hodi hatudu manifestasaun ida-ne'e ba misa fúnebre Santu Padre nian, i semana tomak ita reza dadeer to'o 12 horas kalan, tama sai, tama sai, iha Jardín Largo Lecidere, hatudu buat ida ne'ebé impresionante tebetebes ba mundu, i ba ita an rasik. Maluk sira, ida-ne'e katak ema ne'ebé halo esperiénsia iha fiar nian. Ema ne'ebé halo esperiénsia domin Maromak nian. Ema ne'ebé halo esperiénsia hodi haklean nia kamiñada iha moris hanesan komuñaun, partisipasaun, misaun, ho sé de'it, ba sé de'it, iha ne'ebé de'it, no bainhira de'it. Maluk sira, ida-ne'e mós ita haree ba lala'ok labarik ki'ikoan sira. Balu be husu, ha'u hakarak kaer Amu Papa nia kaixaun. Ha'u hakarak haree Amu Papa nia oin. Nia hanoin katak Roma ne'e hela Tasi Tolu, ou Roma ne'e hela Largo Nossa Senhora Lecidere nian ne'e. Maibé nia haree, oinsá mak ita haree espresaun domin labarik ki'ikoan sira ba Santu Padre. Maluk sira, ida-ne'e katak iha, tanba iha kontinuidade kontribuisaun, kontinuidade de espresaun, kontinuidade de partilla ba Maromak nia futar liafuan, orasaun ne'ebé inan-aman sira kuda hela ba oan sira. Tanba ida-ne'e sai espresaun ida-ne'e, ha'u hakarak kaer Amu Papa nia isin. Ha'u hakarak haree Amu Papa ninia oin. Ida-ne'e ita haree katak espresaun ida ne'ebé ita haree katak umanamente ita ko'alia, maibé espiritualmente ita hahalok ida-ne'e moris tiha ona iha ita-nia ki'ikoan sira-nia fuan. Tanba ne'e mak inan-aman sira, ita hotu-hotu, kamada ne'ebé de'it, katak ita presiza fó atensaun ba formasaun, edukasaun ita-nia oan sira nian, nune'e bele iha nafatin kontinuidade iha vida aban-bainrua nian. Hafoin ita haree iha últimu pontu, de katak kontinuidade evanjelizasaun moris sarani nian, ida horisehik sai realidade ba ida ohin, ida aban ne'e hahú ohin. Tanba ne'e mak ita ema sarani hotu-hotu sai evanjelizadores, ou tatoli-na'in Maromak nia futar liafuan ba ema ne'ebé de'it. Katak la haree ba kór, la haree ba rasa, la haree ba lian, la haree ba kultura, maibé ita-nia kultura ida-ne'e metin iha ita mak ne'e kultura domin. Tanba ita komuñaun ho Na'i Maromak, ida-ne'e lori ita atu hadomi malu ho maluk sira hotu. Ne'e duni maluk sira, komuñaun ho Maromak hahú husi uma laran. Komuñaun ho Maromak, uma laran ba rai-li'ur, i rai-li'ur mai uma laran. Halo ita sai ida de'it iha Kristu Jesus ninia domin. Ba ita-boot sira-nia atensaun, ha'u hatete obrigadu wa'in, Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu. I maluk sira, keta haluha reza nafatin ba rai sira ne'ebé oras ne'e iha konflitus, iha funu, iha hamlaha, no iha dezastres naturais.